Ydych chi yn barod i ddod ar antur tanddwr? Bydd y golau yn arwain y ffordd. Aquariwm yw hwn, ac mae'r pysgod yn anhygoel. Ac mae rhai ohonyn nhw fel lampiau o ole tanddwr. Mae'r pysgod yma yn llachar a disglair. Ond beth sy'n anhygoel yw bod rhai pysgod yn gallu creu golau eu hunain. Ond sut yn y byd mae hyn yn digwydd? Wel, mae yna gymegion arbennig ynghyrff y pysgod. A phan mae'r cymegion yn cymysgu gydag ocsigen, ping! Mae'r golau'n dod ymlaen. Ac mae'r un peth yn wir am slefrod môr. Waw! Pysgodyn broga yw hwn, ac mae ni'n dam guddio. Mae fe'n edrych fel cragen neu blanhigyn bach. Ond hefyd, mae'n gallu creu golau ei hun. Mae'r peth bach yna ar ei ben yn disgleirio yn y tywyllwch. A phan mae pysgod bach eraill yn nofio at y golau, snap! Mae'n ei bwyta nhw. Hi hi! Dewch at y golau fi gael eich bwyta chi. Ond, gall y pysgod bach hefyd ddefnyddio'i golau i ddrysu y pysgod mwy a chael cyfle i ddianc. Ac wrth gwrs, mae golau yn ffordd o ddweud helo wrth ffrind. Algau yw rhain, planhigion bach sy'n byw yn y dŵr, a maen nhw'n goleuo hefyd. Mae gweld yr holl blanhigion a pysgod rhyfeddol yma di roi syniad i fi. Dwi wedi creu pysgod bach fan hyn. A dyma baint arbennig, paent uwch fioled. Pan fydd golau uwch fioled yn disgleirio ar hwn. 3, 2, 1. Mae'r paent yn goleuo. A dyna ni, ein pysgod hudol.